Anei mdiê ayŏng adei hŏ. Hruê năm anei hmei iêu pôt. Hruê năm anei iêu pôt yơh. Pôt anăn čiăng kơ jăk ƀiă, ƀuôn sang drei dlăng. Mkra video anei. Jăk mơai dlăng mông mdiê ayŏng adei ah. Leh rai lăm hma anei, ƀâo mngưi, ƀâo mnâo mdiê, ƀâo. Snei mông anei, snei ƀiă, prŏng ƀiă. Mông mdiê. Snei. Mdiê anei ayŏng adei hŏ, dlăng yơh ƀuôn sang. Pap mơh hlăm ƀuôn sang drei ară anei jing klei lač anăn mnuih hriê kơ lu. Yuăn mơ̆ng dưr dih, kluh rai kơ dhŭng drei anei. Arăng găn leh klei knap mơ̆ng đưm mơ̆ng đă lă lâo dih, tơ mơ̆ng ênuk Prăng. 100 thŭn diñu ngă hlŭn, leh anăn ênuk diñu hdĭp hŏng phung Trung Quốc. Êbeh 1000 thŭn diñu ngă hlŭn, jing djăp anôk diñu nao ară anei diñu amâo mâo anăn ôh, drei lač thâo duah ƀơ̆ng huă ôh, drei lač snăn. Bi djuê ana drei arăng iêu dân tộc tại chỗ jing đưm lă lă dŏ, lă lâo, drei lač tuôm găn klei knap ôh, anăn dôk sa anôk. Amâo thâo ôh, si ngă klei đĭ kyar, leh anăn si ngă klei srăng jing ti anăp, amâo thâo ôh. Anei mdiê ayŏng adei kâo mtrang snei gơ̆ siam ƀĕ dlăng. Mơ̆ng dưn anăn yơh, phung ngiêk, phung ktrâo, pô kăn thâo ăl digơ̆ leh, digơ̆ jing phung dliê ƀiă, mŏ amĭ, mŏ ama, leh anăn kăn mâo klei bhiăn digơ̆ hdĭp êngiê digơ̆ dih. Gơ̆ čiăng hrăp ƀơ̆ng mdiê ƀơ̆ng yơh si lŏ ngă. Pô kăn ăl digơ̆ leh, kăn jih leh mơh digơ̆ ƀơ̆ng, gơ̆ ƀơ̆ng gơ̆ digơ̆ thâo knga mơh lui kơ pô ƀiă. Anei bruă hmei mă mruê ayŏng adei, nŏ đĭ ana čuôr nŏ ti dlông nŏ. Leh anăn kơ pơ̆ng kal, pơ̆ng rôč, leh anăn pơ̆ng tôl yơh. Djuê ana drei ti anei jing lu mơh ayŏng adei, arăng lač 10.000, ƀiădah anăn leh mă bruă sang anei, amâo mâo ôh, hmei dua, đa sa čô, sa čô, yap dua tlâo čô đuč mnuih mă bruă ƀơ anei. Dua tlâo gơ̆. Một cộng một là hai, tơm anăn yơh mnuih mă bruă. Lu kơ mnuih djă điện thoại, chụp rup, quay phim, djuê ana drei mjing ah. Kâo blŭ mjing anăn drei thâo leh. Hlăm Mi anei msĕ mơh, ƀuôn sang drei hơ̆k kdăk kơ klei ƀơ̆ng huă. Sinh nhật, tân gia, đám cưới. Hơ̆k anăn djiê brŭ anăn hơ̆k mơai, djiê brŭ, guh mguôp ñu lač djiê brŭ. Hdĭp anăn mâo guh mguôp ôh, hdĭp anăn. Yuăn djiê miêt djiê, djiê tei, kăn mâo đĭ ai leh mơh. Yuăn djiê đah êa dragun khua pô mtô lač mâo ôh. Djă hruê êdi mă mngăt ñu lač. Ară anei ñu ti ƀuôn ala mtao, anăn ñu blŭ khua mtô sĕ leh ñu blŭ ênuh pưih. Mnuih kơ djiê hŏng êa drao, hŏng êa drao mơh drei lač. Mngăt êwa gơ̆ tui si Aê Diê pô, anăn pô blŭ. Bi drei dôk hdĭp drei bi leh bruă, djiê drei dơr, tơm anăn drei blŭ gơ̆ anei. Anei khua pô mtô blŭ lăng, ƀơ huê. Yuăn čăm čoh hĭ plŭk tŭ mơh, ñu lač mâo ôh, Aê Diê mngăt, mă mngăt êwa, ñu lač. Anăn drei ñu blŭ khua pô mtô, mdlưh mă ti gŭ ti gŭ. Drei ƀuh rup sang ayŏng adei hŏ, anei jing hmei amâo mâo amiêt awa khua mduôn ôh, dlăng brei sang anei jing hmei ngă, jing tui si hŏng klei mĭn pô yơh, yap snăn, amiêt êmuh amuôn, amuôn êmuh amiêt, ŭ bi ơ̆ yơh, tŭ ư mă snăn yơh, snăn dah mâo lu phung amiêt awa khua mduôn, diñu lač ôh sang amâo siam amâo djŏ, pơ diñu pô leh amâo ngă bruă ôh, jing diñu thua kơ drei. Miêr mă jing čhar, anăn diñu kăn lač čiăng djă leh mơh, lui hĭ jih. Anei kâo čiăng mtă mơh kơ ƀuôn sang, kơ grăp ƀuôn sang hlăm ala dap kngư dih, klei kčing, klei kčeh, đa gơr, đa djăp mta yơh, nhạc cụ drei đưm đưm anăn dŏ drei yuôm đăm brei drei čhĭ ôh, drei brei drei djă pioh. Djăp ala čar arăng mpŭ snăk kơ klei hdĭp anăn, leh anei Yuăn đa thŭng hluh, đa tơlơi sŭng hluh. Djăp mta drei Yuăn hiu blei jih, thâo mơh Yuăn blei hĕ, Yuăn mkra bảo tàng, ñu dưm hlăm bảo tàng anăn kyuadah hlăm čar drei mâo lu djăp ala čar kăn arăng hiu du lịch. Arăng nao dlăng ti bảo tàng anăn mâo prăk, prăk arăng mâo ƀiă, ƀiădah ƀuôn sang drei amâo thâo dŏ yuôm lui jih. Anăn amâo mdhêu drei mdjiê drei pô, drei bi luč drei pô, đăm lač ôh, arăng mblah arăng mdjiê drei. Klei hdĭp drei amâo djŏ, drei amâo pioh dŏ ngăn drăp aduôn aê drei mơ̆ng đưm đă lă lâo, leh anăn drei kăn yuôm mơh lăn čar drei. Jing drei mnuih amâo mâo phŭn êdŭk ôh. Čhum ao anei, bai phung anei, drei kăn hriăm lei mơh. Si ngă hdră arăng mkra čĕp drei kăn mĭn. Si ngă hdră arăng jing ao drei kăn mĭn. Si ngă hdră arăng jing mrai drei kăn mĭn. Amâo dŏ drei mĭn ôh, knŏng drei srăng thâo ngă êra. Djiê brŭ hơ̆k mơai tăm yơh, pôl hơ̆k ai mia, êa hrah, êa sơn, ƀŭk sơn, ƀiêng đŭt. Leh khua pô mtô anăn, msĕ hđeh khua pô mtô. Anăn yơh kơ hội ñu anăn dlăng pha, dlăng ƀô̆ arăng ngă êra. Anăn jing atăt ba ƀuôn sang amâo mâo klei đĭ kyar ôh. Kăn kâo dưi lač khua pô mtô soh, khua pô mtô knhông. Kâo dưi blŭ snăn. Kâo amâo mâo huĭ ôh ayŏng adei. Ênuk leh anei ênuk drei bi blŭ leh. Đăm drei dôk kriêp ôh. Năng dŏ drei ƀuh, drei blŭ yơh. Hdĭp leh mâo klei blŭ ayŏng adei. Klei mrâo mrang ăt drei hưn thâo kơ ƀuôn sang. Năng klei jhat ăt drei hưn thâo kơ ƀuôn sang. Snăn kơh. Mnuih ñu mâo klei mlih ñu đĭ kyar. Drei amâo rông ôh drei yap, drei amâo mdăp ôh yap. Yua mnuih jhat anăn drei lač jăk mơh gơ̆. Ñu jhat ƀai, ñu tlĕ anăn mơ̆ng djiê anăn ngă ti khua pô mtô lač, ñu jăk mơai phŭn dô dih. Ih tlia thâo đru mnuih, đa phung ƀun ƀin ñu thâo brei, đa myơr mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Tơ anăn luar ƀuôn sang brei drei blŭ thực tế ƀiă hŏng klei sĭt. Ayŏng adei hŏ, anei kâo hrăm mtrang mdê, mtrang sang, ƀiădah kâo blŭ luar mơai jing hă. Kâo ti pap brei hŏ, năng klei blŭ kâo. Ƀiădah jih klei kâo blŭ anei jing kâo ênguôt, anăn kâo blŭ. Kâo ênguôt kơ ƀuôn sang drei, kâo ƀuh msĕ si ênuk ênuê, djuê ana drei ară anei. Mluk leh mluk mơai mơh, kâo ƀuh snăn. Djiê anăn djiê grăp hruê mơh kâo ƀuh snăn, leh anăn amâo mâo klei gŭm guôp ôh. Đăo anăn thâo Aê Diê, đăo anăn thâo Yang Mngăt Jăk. Ƀiădah knhal tuč leh. Msĕ mnuih amâo đăo drei lač. Thua kơ phung đăo Phật, đăo Yơng, đăo Khŏp drei lač. Kơ klei thâo bi đru, kơ klei gŭm guôp. Đăo drei lač ktang lu khua pô mtô, ktang bi kah. Leh anăn ktang bi đuĕ mdê mdê, ktang tui duah sang Aê Diê mdê mdê. Jing ênguôt kơ djuê ana drei. Ênguôt snăk, ênuk ênuê leh. Ƀơ̆ng huă lu, khăp klei hơ̆k mơak. Djiê brŭ hơ̆k hĭn. Ih ƀuh, anăn djuê ana drei, amâo thâo ô̆ hnĭng ôh, amâo thâo uêñ ôh, amâo thâo čŏk hia ôh, amâo thâo ênguôt ôh. Sa drei lač ti tlia ară anei ƀiă phung đưm đă lă lâo ƀiă msĕ ti Yang Ma Pŭk anei phung knhâo knhăk mkra klei boh blŭ drei. Msĕ si ti Ngông đa djăp mta anei ti phung knhâo, ti gơ̆ djiê leh ară anei arăng djiê Dragon. Bi drei ti anei dôk hdĭp anăn. Drei čih pioh anăn diñu, drei mkra tơng čih anăn bi hdơr diñu. Snăn brei myuôm kơ diñu. Ƀiădah phung đăo drei lĕ amâo dưi kkuh kơ yang rup ôh ñu lač. Ƀiădah kơ prăk anăn rup anăn čơm ñu mă anăn, ñu djă mơh prăk anăn, prăk anăn rup Bác Hồ anăn. Anăn, ya ñu mă lač yang jhat anăn. Anăn brei drei blŭ, leh anăn brei drei mĭn. Hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ leh ñu mtô klei khăp, klei mguôp, ƀiădah anăn si ngă drei mtô klei khăp, klei mguôp mơh jing klei bi kah. Tơ anăn yơh djŏ hŏi drei anăn. Ayŏng adei hŏ, tơm anei mdê hruê năm anei pôt yơh, mâo pă klŭng plai mơh. Thŭn anei hmei ktang kơ klei ngă sang anei gơ̆ jing mâo dua anôk lăn kơ djuê ana drei. Wơ lăn ti anei, wơ lăn ti Asbrô dih, jih dua anôk anăn jing amâo mâo arăng ôh, pô kiă kriê đa mgoh rơ̆k, mgoh roh, ngă đa pla mnơ̆ng mnuă ƀơi anei. Djuê ana drei êbeh 10.000 ƀơi anei, ƀiădah 10.000 amâo thâo lŏ ƀuh, anăn ñu đuôm êa ksĭ anăn ñu. Anăn ñu đuôm anôk sang arăng ƀơ̆ng bi ƀơ̆ng huă anăn ñu. Đa djiê hlăm êlan anăn ñu, kyua ƀơ̆ng huă lu ñu djiê hlăm êlan anăn, djă êdeh mtiŏ anei. Đa ƀơ̆ng huă djŏ êda arăng anăn, djiê hĕ, anăn ka yang truh sang êda djiê anăn. Đăm ăl ƀuôn sang hŏ, kâo blŭ jing tui si klei thâo ƀuh kâo pô, anăn ñu tĕ ƀuh mơh ăt msĕ mơh, ƀiădah kâo tĕ leh amâo mâo jhŏng blŭ ôh. Tĕ lŏ mdăp hĕ, đăm mdăp ôh. blŭ yơh, tah teh mdăp anăn lĕ djŏ mơh. Ƀiădah đăm lŏ dôk mô̆, đăm lŏ huă êsei ôh, msĕ mdăp. Ƀiădah huă êsei dôk mô̆ kiêng anak anăn nĕ lăm mdăp. Hưn yơh, blŭ yơh, lač yơh, ƀuah yơh, ăl yơh, mtô yơh. Tơm anăn.